Mudah-mudahan samara. Sakinah, mawadah, warahmah. Tapi tidak beriman. Tidak berusaha untuk menambah keimanan. Tidak berusaha memelihara keimanan. Tak akan dapat sakinah. Wajah ja'ala bayna kum mawaddah wa rahmah dan Allah jadikan di antara kamu mawaddah cinta kasih wa rahmah kasih sayang apa beda cinta kasih dengan kasih sayang ini inna fi dzalika laayatil yatafakkarun itu adalah sebagai tanda kekuasaan Allah bagi kaum yang berfikir. Jadi ada tiga. Ada sakinah, ketenangan. Ada mawaddah, cinta kasih. Ada rahmah, kasih sayang. Tiga ini, yang Allah letakkan pada suami istri, pada suami dan pada istri, yang dengan bekal yang tiga itu, maka akan lahirlah keluarga bahagia. Jadi bahagianya keluarga itu adalah dengan tiga bekal tersebut. Kurang tiga bekal itu maka kuranglah bahagia. Tidak ada yang tiga itu tak ada bahagia. Kebahagiaan berumah tangga adalah dengan ketenangan, dengan cinta kasih dan dengan kasih sayang yang Allah telah letakkan pada setiap keluarga baru saja berumah tangga Allah letakkan langsung ketenangan pada masing-masing pada suami dan pada isteri sehingga suami isteri ini menjadi berpasangan apa makna berpasangan berpasangan ini bukan hanya laki-laki perempuan tidak memanglah kita fahami makna berpasangan ini kalau laki-laki perempuan. Kalau kanan kiri pasangan. Atas bawah. Ini pasangan. Mungkin tidak atas saja, tak ada bawah. Tak ada. Mungkin tidak kanan saja, tak ada kiri. Tidak baru disebut berpasangan bermakna ada kanan, ada kiri. Karena disebut berpasangan laki-laki perempuan, suami istri maka tidak akan mungkin rumah tangga itu hidup dengan dengan baik, dengan sempurna, dengan tenang, dengan bahagia kalau ada suami saja, tak ada isteri. Atau isteri saja, tak ada suami. Barulah sempurna apabila satu pasang. Nah, Allah Subhanahu wa taala menetapkan nikmatnya yang berharga itu yaitu suami istri yang sudah sepasang itu dengan tiga bekal yang bisa membawa kepada kebahagiaan sakinah mawaddah warahmah sakinah baru kita bahaskan satu persatu ini Tadi kita sebut sakinah ketenangan, ketenangan suami pada istri. Ketenangan istri pada suami. Berarti dalam perjalanan berumah tangga, pasti masing-masing itu nanti akan diuji dengan kegelisahan pada dirinya. Suami pasti akan merasakan kegelisahan. Kapan? Umpamanya suami ini mencari nafkah di luar sana harap-harap teman yang di luar sana dalam bersama-sama mencari nafkah yang jujur yang menepati janji tapi rupanya dapat kawan bisnis yang pengkhianat yang mengambil haknya sehingga jatuh usahanya bagaimana suasana hati suami ini gelisah risau takut Bimbang. Sedih. Apa lagi? Oh, itu suasana hati itu. Ketika diuji dengan ujian yang tidak disukai. Ketika musibah menimpa dalam mencari rezeki. Siapa yang akan menenangkan suami yang gelisah ini? Ah, litas gunu ilaiha. Allah telah letakkan ketenangan suami itu pada isteri maka dibuat dalam bentuk fi'il litaskunu ila litaskunu ilaiha supaya kamu pergi, wahai suami yang gelisah supaya kamu pergi ke istrimu yang tenang sehingga hilang kegelisahanmu sehingga berubah keadaanmu dari gelisah menjadi tenang karena aku telah letakkan ketenanganmu pada istrimu pergi balik cepat ke rumah Maka nanti kamu akan tenang Balik ke rumah Assalamualaikum Waalaikumsalam Disambut oleh isteri dengan senyuman Belum bercakap lagi Dengan senyuman isteri saja Macam mana hati suami Ah tenang Lupa Muka kawannya yang Yang Membangkitkan amarahnya Nengok muka istri yang senyum, tenang hati. Istri pula bukan langsung nanya, apa bang? Ada masalah apa bang? Tidak. Siapkan dulu minuman. Siapkan dulu makanan. Ah, Tak perlu pula lah saya cerita ini lagi kan. Ya? Ini mengajar ikan berenang pula. Karena ada di antara kita ini yang sudah lebih lama berumah tangga. Pasti sudah menjalani semua ini. Kemudian setelah itu tunggu suami yang akan menyampaikannya lebih dahulu atau perlu ditanya agaknya. Ah, istri yang pandai itu dia menunggu lebih dahulu. Oh, rupanya suami yang menyampaikan lebih dulu. Begini adindaku. Ah, dengarkan baik-baik. Nah, kemudian apabila suami minta pandangan, ah berikanlah pandangan ketika itu pandangan itu akan menenangkan hatinya yang gelisah. Itu sudah pengaturan Allah Ta'ala. Yaitu Allah telah meletakkan ketenangan suami pada istri. Dan begitu juga sebaliknya. Ada kalanya yang gelisah itu bukan suami. Istri yang gelisah. Minyak goreng, payah cari. Ada duit, tapi barang tu tak tersedia. Gaji tetap saja sebanyak itu. Sementara harga barang naik terus. Kira-kira istri tenang atau gelisah? Ah, gelisah. Suami pula ngasih sebanyak itu juga gelisah. Bagaimana supaya hati tenang? Allah telah letakkan ketenangan hati istri itu pada suami. Maka duduklah bersama. Sampaikan kepada suami. Abang dah tersayang, panjang enggak kan sikit sayangnya itu. Maka nanti dengan duduk bersama itu akan dapatlah ketenangan. Wahai istriku, gimana lagi? Memang sebanyak ini rezeki kita. Allah tetapkan rezeki kita sebanyak ini. Maka kita mesti banyak bersabar dalam menjalani hidup ini. Mungkin inilah masa untuk menguji keimanan kita dalam berumah tangga. Apakah rumah tangga ini kita jalankan dengan harta benda atau kita jalankan dengan iman di dada? Masya Allah, Masya Allah. Kata isteri lah. Ini hebat suami ini. Nah, lupa minyak goreng tadi. Karena baginya yang paling berharga adalah suami yang memiliki pandangan yang luas. Kemudian nah, dengan nasihatnya, bimbingannya, maka hati yang gelisah tadi menjadi tenang itu kalau suami beriman kepada Allah taala karena cepat dia mengembalikannya kepada Allah tapi kalau tak beriman dia sendiri pun susah gelisah kalau suami gelisah istri gelisah bisakah suami yang gelisah menenangkan istri yang gelisah Nah, menambah gelisah bisa. Menenangkan tak bisa. Karena yang tenang yang bisa menenangkan, yang gelisah menambah gelisah. Lalu bagaimana supaya tenang? Harupanya ah, rupanya ada ayat lain yang menyebutkannya. Wal huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin. Dialah Allah yang meletakkan ketenangan di hati fi qulubil mu'minin di hati orang-orang beriman. Rupanya ketenangan itu Allah berikan sakinah itu diberikan kepada orang-orang beriman. Sebab untuk mendapatkan ketenangan adalah keimanan. Ada iman dalam hati, tenang. Karena cepat mengembalikannya kepada Allah. Tetapi kalau hati itu hanya dikuasai oleh hawa nafsu, maka hanya akan melihat dunia ini saja. Akan lupa akhirat. Akan lupa Allah subhanahu wa ta'ala yang sedang menguji. Akhirnya, yang muncul adalah ketakutan. Kegelisahan. Dan mungkin juga akan muncul berbagai macam suasana hawa nafsu, keraguan, keragu mungkin juga putus asa. Nah, kalau dah sampai ke tahap seperti itu, tak ada lagi ketenangan. Allah meletakkan ketenangan ke hati orang-orang yang beriman. liyazdadu imanam ma'imanihim supaya bertambah lagi iman, bertambah lagi ketenangan, bertambah iman bertambah ketenangan berarti yang suami istri tadi yang Allah berikan ketenangan kepada masing-masing mereka kapan baru suami istri mendapatkan sakinah ketenangan kalau masing-masing beriman kepada Allah mudah-mudahan samara sakinah mawadah warahmat tapi tidak beriman tidak berusaha untuk menambah keimanan tidak berusaha memelihara keimanan tak akan dapat sakinah yang bernama sakinah mungkin dapat tapi sakinah ketenangan dalam hati itu penentunya adalah keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala sakinah ketenangan tapi dalam ayat ini nampak sakinah itu dari suami yang gelisah pergi kepada istri yang memiliki ketenangan. Dalam ayat ini tak disebut istri yang gelisah pergi kepada suami yang tenang. Ah ini ada rahasianya juga dalam penyampaian ayat seperti ini. Di antara yang disampaikan oleh ulama tafsir adalah yang kebanyakannya gelisah Dalam hidup, rumah tangga itu adalah suami. Kebanyakannya, istri itu gelisah juga, tetapi yang paling banyak gelisah adalah suami. Karena tanggung jawab lebih besar pada suami, semakin besar tanggung jawab pada seseorang, semakin besar kegelisahannya. Khawatir tidak dapat menjalankan tanggung jawab tersebut. Maka, siapa yang akan menenangkan? istri. Tenang bang. Inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Di sebalik kesusahan itu ada kemudahan. Di sebalik kesusahan itu ada kemudahan. Saya dengar pengajian bang. Ada ustaz menyampaikan. Di sebalik kesusahan ada kemudahan kata kesusahan pakai alif lam inna ma'al usri dan kata kemudahan yusra tak pakai alif lam diulang sekali lagi maknanya kata ustaz Tubang, bang ah ini kan istri yang mengaji kalau tak mengaji apa yang mau disampaikan kata ustaz Tubang, bang kalau menggunakan alif lam di sebalik kesusahan ada kemudahan di sebalik kesusahan ada kemudahan. Karena kesusahan itu pakai alif lam, kesusahan yang pertama adalah kesusahan yang kedua. Sama, satu kesusahan. Karena kemudahan tidak pakai alif lam, berarti kemudahan yang pertama bukan kemudahan yang kedua. Berarti ada satu kemudahan, ada satu lagi kemudahan yang lain. Berarti dalam hidup ini Bang, satu kesusahan dua kemudahan. Jadi satu banding dua sebenarnya. Jadi di saat kita menjalani satu kesusahan ini, Allah telah menyiapkan dua kemudahan untuk kita. Maka kita jangan berputus asa. Mari kita cari di mana dia penyelesaian sehingga mudah kita menyelesaikan kesusahan kita ini. Ah, itu kan dah muncul semangat. Percaya diri dari istri yang tenang. Dari mana kita dapat? Ah, dari keimanan. Ketenangan itu didapatkan dari keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini ayat Al-Qur'an nih, Bang. Tak mungkin kita tak percaya ini. Dan tak mungkin Allah berfirman begitu saja, pasti ada hikmah di sebalik penyampaiannya yang sedemikian rupa beruntung punya istri macam ni. Ah kata suami, alhamdulillah selesai satu persoalan. Penting itu cara pandang dahulu. Kalau cara pandang sudah benar terhadap persoalan, kita akan tenang. Tapi kalau kita tak betul dalam memandang persoalan hidup, itu adalah bahagian dari persoalan yang tak akan mungkin kita bisa menyelesaikannya. Karena Menambah lagi persoalan. Persoalan yang ada tak selesai, tambah lagi satu persoalan baru, yaitu salah dalam memandang persoalan. Sudah berapa masalah itu jadinya? Sudah dua masalah. Dan berterusan sampai beberapa hari. Ha, tak selesai-selesai masalah. Allah berikan penyelesaian untuk persoalan yang mungkin muncul dalam rumah tangga, yaitu dengan sakinah. Itu dia makna sakinah. Karena boleh jadi masing-masing pasangan akan diuji dengan kecemasan, keraguan, kegelisahan, kerisauan, ketakutan. Penyelesaiannya adalah ketenangan. Yang kedua, apa yang kedua tadi? Wajah ala bainakum mawaddah. Dan Allah jadikan di antara kamu. Di antara. Ketika disebut kata di antara, bermakna saling. ini musyarakah, saling. Saling cinta kasih. Warahmah dan saling kasih sayang. Apa beda antara mawaddah dan rahmah? Di antara penjelasan ulama tafsir adalah mawaddah ini di saat awal-awal suami istri itu berumah tangga. Warahmah ini di saat penghujung-penghujung suami itu ber suami istri itu berumah tangga yaitu ketika usia sudah lanjut. Ini di antara penjelasan. Lebih terperinci. Ketika di awal-awal berumah tangga, suami sehat, suami kuat, harta cukup bahkan berlebih. Itu di awal-awal berumah tangga. Di ujung-ujung berumah tangga suami sakit atau istri sakit. Harta habis terjual. Anak-anak menjauh. Tinggallah dua orang suami istri yang sudah lemah kemudian menanggung penyakit. Dalam keadaan seperti ini ini masalah. Apa yang akan menyelesaikan? Kasih sayang ada mawaddah, cinta kasih ada rahmah, kasih sayang, cinta kasih badan kuat dapat manfaat. Suami yang kuat, istri dapat manfaat dari kekuatan suami. Suami sehat, istri dapat manfaat dari kesehatan suami, bisa membantu, bisa menolong, bisa memberi. dan dirasakan manfaat oleh istri. Begitu pula sebaliknya. Tapi kalau sudah tua, suami sakit dapat manfaat dari suami yang sakit. Suami pula kalau sakit sensitifnya bukan main. Nah, akhirnya keluar kata-kata bertambah sakit hati. Sudahlah kita menanggungnya. Ada suami sakit makan disuapkan Kemudian dimandikan. Lambat sedikit, sedikit Dah meninggi suaranya. Bagaimana suasana hati istri? Ah. Ya sabar. Itu pembahasan lain. Kita tidak masuk ke kata sabar. Kita masuk ke kata mawaddah warahmah. Jangan kita pindah dari kata mawaddah warahmah. nanti bisa pindah ke kata redha sabar. Kemudian ini ada ujian dari Allah Ta'ala. Mesti istiqomah, tetap pendirian. Ini berbaik sangka kepada Allah. Ini pasti ada hikmah di sebaliknya. Mungkin ini adalah cara Allah untuk meninggikan kedudukan. Ini lain pembahasannya ini lain lagi. Tapi ya masuk dia, tapi kita mau membatasi pada kata mawaddah wa rahmah. Mawaddah masing-masing itu sehat memberikan manfaat. Wa rahmah ada di antara istri suami itu yang sakit. Nah, ketika itu berkasih sayang. Mawaddah cinta kasih ada manfaat yang didapatkan dari pasangan. Tetapi rahmah kasih sayang ada yang kita berikan kepada pasangan yang kita tak dapatkan manfaatnya lagi. Tapi ada yang kita beri kepada pasangan yang kita sudah tak dapatkan manfaat lagi. Harap-harap suami itulah yang akan menafkahkan kita. Rupanya tak dapat lagi. Suami itu dah sakit. Mata dah tak nampak lagi. Kaki dah lemah. Bekerja tak bisa lagi. Nah, ketika itu kasih sayang untuk mempertahankan rumah tangga ini. Yaitu istri. Berikan kasih sayang kepada suami yang memiliki kekurangan itu. Sebaliknya, suami berikan kasih sayang kepada istri yang memiliki kekurangan itu. Maka, ketika itu, dengan rahmah mereka yang bersuami istri, tidak lagi melihat manfaat yang akan diambil dari pasangan. Rahmah, ketika itu, berpikir, "Apa yang dapat saya berikan kepada pasangan yang memerlukan bantuan saya? Saya yang akan memberikan manfaat, bukan saya yang akan mengambil manfaat." Mungkin di awal-awal berumah tangga saling mengharapkan manfaat tetapi ketika berjalan waktu masing-masing sudah tua dan diuji dengan penyakit maka tak dapat lagi peluang untuk mendapatkan manfaat dari pasangan maka ketika itu jangan lagi berpikir untuk mendapat manfaat kalau masih berpikir untuk mendapatkan manfaat maka rumah tangga akan berakhir. Ada uang. Ah, tahu pan. Ada uang abang sayang. Tak ada uang? Pergilah bang. Berangkatlah bang. Bermakna ada mawaddah saja, tapi tak ada rahmah. Allah telah memberikan bekal mawaddah wa rahmah. Maka gunakanlah bekal itu sebaik-baiknya. Bekal mawadah cinta kasih. Cinta mawadah ini dalam tafsir selalu dijelaskan dengan kata mahabbah, Hup. cinta. Cinta apa cinta? Ketika awal-awal berumah tangga dulu cinta atau tidak? Kan dipasangkan oleh orang tua, enggak? Ada cinta? Tak. Cinta itu apa cinta? Cinta itu condong. Condong hati. Ada nampak. Ini laki-laki umpamanya. -laki Lihat satu perempuan tak condong hati. Tengok satu lagi. Tak condong. Tengok yang ketiga. Ah. Lain rasanya ini. Akhirnya condong. Itu namanya cinta, condong itu cinta. Ah, tinggal lagi sekarang cinta itu karena apa? Karena bentuk rupa, boleh tak ada masalah. Karena keturunan, condong eh, ini orang tuanya orang tua baik-baik ini, boleh silakan. Karena harta benda, boleh silakan. Tapi ada yang keempat. Nah. Condong karena yang keempat ni adalah yang lebih baik. Condong karena agamanya tungkahul mar'atu li'arba'in. arba'in, walimalihah, walimalihah, walinasabihah, walidiniha, fadzfarbidhati dini taribat yadak. Perempuan itu dinikahi karena empat. Laki-laki pun juga begitu sama. Karena empat, karena bentuk rupa, karena keturunan dan karena harta benda. Dan yang keempat karena agama perhatikan yang berkaitan dengan agama akan selamatlah dalam berumah tangga nantinya. Kembali ke yang tadi. Condong. Condong. Condong itu berarti kaitannya dengan apa? Manfaat yang akan kita dapat. Condong cinta. Apa manfaat kalau istri umpamanya manfaat dari suami adalah pemberian suami. Maka dicarilah suami sudah kerja belum nih? Ini punya kedudukan tak ini? Hartanya banyak tak nih? Diharapkan nanti manfaat adalah dari pemberian-pemberian suami. Suami banyak memberi, maka istri akan cinta. Cuma lah, kasih banyak pemberian pada istri, kasih cincin, kasih gelang, kasih kalung, bukan dari besi dari emas. Oh. Maka bagaimana nanti istri senang saya, I senang sekali istri, karena mendapatkan pemberian, pemberian, pemberian ini untukmu adindaku kenderaan mobil baru, bagus mewah, ini rumah untuk kediaman kita senang mari kita jalan-jalan bawa ke luar negeri Masya Allah, senang kaitannya dengan manfaat lahirlah cinta tetapi itu masih karena dunia. Ada lagi cinta itu bukan karena dunia. Saya tak bisa memberikan harta seperti orang lain memberikan harta wahai istriku. Tapi insyaallah saya akan berusaha membawamu ke surga wahai istriku. Masyaallah. Berbunga-bunga nampaknya pagi ini. Karena tunjuk ajarnya berkaitan dengan keluarga ini ya jadinya Apalagi manfaat yang lebih besar dari bantuan suami pada istrinya untuk membawanya ke surga. Mana lagi yang lebih bermanfaat dari itu? Tak ada lagi. Yang kita sebutkan tadi itu, perhiasan, kendaraan, rumah tempat tinggal, itu semua akan ditinggalkan. Yang paling bermanfaat adalah yang akan kita bawa menghadap Allah Ta'ala. Suami bisa memberikannya. Lahirlah cinta pada istri. Apa tadi mana cinta? Condoh. Ketika cinta itu lahir dari iman, bukan dari nafsu. Dari iman, cinta itulah yang dibawa sebagai bekal untuk mencintai suami itu. Meskipun suami itu nanti berubah, Dari sehat menjadi sakit, cinta itu tetap ada. Karena cinta itu bukan karena pemberian yang diterima berupa harta benda, tetapi karena agama. Maka suami istri yang seperti ini, semakin lama berumah tangga, semakin bahagia. Karena semakin banyak cinta kasih dan semakin banyak kasih sayang yang dibuktikan oleh masing-masing pasangan. Akhirnya kalau meninggal salah satu, maka rasa terpukul jiwa itu. Tak bisa Ustaz. Susah saya melupakannya. Nampaknya seumur hidup saya biarlah sendiri seperti ini. Tak ada nampak penggantinya. Tak ada nampak pengganti. Mengapa sampai ke tahap seperti itu? Karena sudah menyatu. Tadi kan pasangan tadi kan? Awal-awal tadi satu-satu. Kemudian dipasangkan menjadi satu. Dalam menjalin rumah tangga dengan sakinah mawadda warahmah. Tak bisa lagi dipisahkan. Dulu bisa hidup sendiri. Ketika kos waktu kuliah bisa sendiri-sendiri. Tapi ketika sudah berumah tangga tak bisa lagi. Apa sebab sudah menyatu? Nah, penyatuan ini bukan hanya karena anak yang lahir enggak. Penyatuan itu adalah karena tadi sakinah, mawaddah, warahmah. Karena banyak juga ada yang sudah punya anak tapi berpisah juga. Mengapa bisa berlaku? Karena hilangnya sakinah, mawaddah, warahmah. Silakan lihat di tengah masyarakat suami istri yang berkeluarga kita akan menjumpai tanda kekuasaan Allah pada pasangan itu pada keluarga itu bisa kita saksikan dengan mata kepala kita karena Allah menyebut itulah dia tanda kekuasaannya bagi kaum yang memikirkannya. Itu bentuk ayat itu penyampaiannya begitu. Di antara tanda-tanda kekuasaan Allah adalah Allah menciptakanmu pasangan. Yang pasanganmu itu dari jenismu sendiri. Kemudian kamu akan merasa tenang ketika pergi kepada pasanganmu itu. Dan Allah akan menjadikan di antara kamu berdua dengan pasanganmu itu cinta kasih dan kasih sayang. Sesungguhnya dalam perkara itu adalah tanda kekuasaan Allah bagi kaum yang berfikir. Sakinah, mawaddah, wa rahmah. Ada lagi ayat yang lain, ini tunjuk ajar. Dari tunjuk ajar yang ada dalam Al-Qur'an ini disusunlah kata-kata yang tadi kita bacakan. Wa'ashiruhun bil ma'ruf. Pergaulilah istri itu dengan baik. Mempergauli istri dengan baik adalah sesuai dengan syariat. Yang baik itu yang sesuai dengan syariat. Kalau tidak sesuai dengan syariat, maka tidak baik. Seperti apa yang sesuai dengan syariat? Ah, bukan ini pembahasannya. Lain lagi nanti judul pengajiannya. Yang ingin mau kita sampaikan adalah Fa ing karih tumuhunna syai'an kalau kamu tak suka salah satu dari istrimu itu. Ada yang tak suka dari perangai istri itu. Karena istri itu juga manusia, manusia biasa, bukan malaikat. Manusia biasa pasti punya pasti punya kekurangan, ada manusia yang tak punya kekurangan? Tak ada. Fa in karihtumuhunna fa asa ayyaj'alallahu fihi khairan katsira. Kalau ada yang kamu tak suka dari perangai pasanganmu itu, maka mudah-mudahan Allah menjadikan yang tidak kamu suka itu ada kebaikan yang banyak di dalamnya. Apa contohnya? Sudah punya pasangan? Ha. Apa yang tak disukai dari pasangan? Satu saja. Apa? Tak pandai masak, Ustaz. Contoh. Ini contoh saja. Lah. Kalau mau dapat makanan yang lezat, selalu go food. Sekarang telefon saya. Keluar kita bang makan. Tak pandai masak. Jangan berkecil hati. Boleh jadi Allah menjadikan istri yang tak pandai masak itu, itu nampak keburukan kan? Ada kebaikan yang banyak dalamnya. Istri sepandai apa pun memasak. Pasti punya keterbatasan dalam kepandaiannya itu. Tapi hidangan yang di luar di sana tak ada batasnya. Oh, maka kalau tak dapat dari masakan istri, masakan di luar kan banyak. Maka bisalah. Hari ini tom yam, besok lagi apa? Kemudian apa? Di luar sana banyak. Maka mesti pandai-pandai. Dan Allah pula mudahkan rezeki. Mungkin istri yang pandai masak itu, mungkin suaminya dalam mencari rezeki cukup-cukup saja. Kalau belanja di luar, tak bisa. Karena pendapatannya terbatas. Maka istrilah yang memasak. Tapi Allah mudahkan pula rezeki bagi suami yang memiliki istri yang tak pandai masak supaya dapat membeli makanan yang banyak bermacam-macam di luar sana. Mestinya pandai memahaminya begitu. Sehingga tidak melihat kekurangan itu saja. Tapi melihat juga kelebihan. Yang mana kelebihan seseorang lebih banyak dari kekurangan. Mustahil Allah menetapkan ada kekurangan saja. Tak ada kelebihan pada makhluk. Pasti ada kelebihan pada setiap makhluk. Maka juga ada pepatah mengatakan orang yang buta saja ada kelebihannya. Apa kelebihan orang yang buta? Menghembus lesung. Lesung kalau mau dibersihkan, biasanya untuk menumbuk padi, mamanya, menumbuk beras. Kita sekarang mau menumbuk kacang untuk bahan pical, mamanya. Mau bersihkan dulu. Bagaimana mau membersihkan lesung. Lesung itu dari kayu berat, tak bisa dibalikkan. Dihembus. Siapa yang akan menghembusnya supaya tidak empenan mata itu? Yang buta. Kena matanya enggak? Enggak, dia ada buta juga. Kemudian orang yang peka peka ini kekurangan, tapi kelebihannya dia Meletuskan bedil. Kalau dia ini yang mem, apa meletuskan bedil itu sekeras apapun bunyi bedil itu dia tak dengar, karena dia peka. Ha, ada kelebihannya. Asuruh ha, dia untuk gembira kita malam hari raya itu suruh dia pasang bedil dekat dengan bedil itu dia takkan ada masalah. Yang tinggi tinggi betul dia ini ada kelebihannya membersihkan sarang lawa-lawa yang ada di atas. Jangan suruh menyuruh dia, kena punggungnya nanti. Kalau yang kecil-kecil pendek-pendek, ada ah, suruh yang bersihkan yang bawah-bawah. Yang panjang ada kelebihan, yang pendek ada kelebihan. Yang lumpuh ada kelebihan. Suruh menjaga je apa? Padi tu apa? Jemur padi. Ah, yang lumpuh ni suruh menjaga padi yang sedang dijemur ya. Yang pandai berjalan disuruh jaga padi ni. Pergi dia. Padi tinggal dimakan ayam. Tapi kalau yang lumpuh dia di situ aja takkan ke mana-mana. Nampak ayam datang lempar. Padi terjaga. Yang bentuk rupanya bagus, tampan, cantik jelita, letak di depan sana, penerima tamu. Nah, senyum saja yang tampan itu sudah. Senang hati tamu-tamu kita datang. Yang kulitnya hitam, suruh masak dapur. Karena kalau dekat pun dengan api itu, panas-panas, takkan hitam kulitnya. Karena kulitnya memang sudah hitam juga. Eh, tapi jangan kecilkan peran orang yang memasak di dapur. Sudah senang tamu kita masuk ke dalam rumah... ...kemudian makanan yang disediakan... ...makanan yang disediakan itu... ...tidak memuaskan, kecewa tamu kita. Nah, itu peran yang ada di belakang. Semua memiliki kelebihan. La tahkiran naman dunaka. Jangan kamu merendahkan, menghinakan orang yang... ...berada di bawahmu. Dari sisi kelebihan. Karena boleh jadi likulli syai'in maziyyatun masing-masing punya kelebihan masing-masing maka siapapun pasangan kita punya kelebihan jangan bandingkan pasangan kita dengan pasangan yang lain jangan itulah dia pasangan yang Allah pasangkan untuk kita itu dengan pilihan ilahi rabbani maka syukuri maka nanti akan uh, dapatlah sakinah mawaddah warahmah. Oh jadi sakinah mawaddah warahmah ini tak hanya sekadar disebut macam tu saja. Ada makna yang terkandung dalamnya. Dengan sakinah mawaddah warahmah boleh jadi mendapatkan satu yang tidak disukai dari pasangan tetapi Allah akan mengganti yang satu yang kurang itu dengan kelebihan yang kelebihan yang banyak. Ini kalau dipanjangkan lagi panjang. Tapi rasanya cukup sampai di sini. Bahawa saya kunci sebenarnya untuk berbahagia dalam rumah tangga itu adalah keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala karena dengan keimanan itu layaklah untuk mendapatkan tiga bekal yaitu sakinah mawaddah wa rahma sakinah ketenangan karena boleh jadi dalam menjalani hidup ini akan muncul kegelisahan suami ataupun istri Allah telah letakkan ketenangan pada pasangan pergilah ke pasangan yang kedua mawaddah cinta kasih ada kecenderungan kepada pasangan karena ada kelebihan pada pasangan masing-masing ada manfaat yang akan didapatkan pada masing-masing. Tetapi tak selamanya manfaat itu akan didapatkan. Karena semakin kita berumur, maka semakin berubah keadaan kita. Yang kuat akan lemah, yang sehat akan sakit, yang berada mungkin nanti akan miskin. Maka dalam keadaan seperti itu, mudah-mudahan Allah berikan pula rahmat kepada kita, kasih sayang sehingga rela untuk bersama dengan pasangan yang memiliki kekurangan. Bahkan berbahagia dengan pasangan yang memiliki kekurangan. Ada suami yang menjaga istrinya berpuluh tahun lamanya. Istrinya lumpuh, sakit. Semua mesti diselenggarakan. Suami ini menyelenggarakan menyelenggarakannya bukan hanya dengan mawaddah ketika di permulaan perkawinan tetapi juga dengan rahmah mengasihi istrinya dia tidak lagi melihat manfaat yang akan dia dapat dari istri berupa manfaat duniawi tidak tapi ia memahami manfaat yang saya dapatkan dari istri ini adalah istri ini adalah yang Allah jadikan untuk menjadi sebab bagiku untuk mendapatkan kedudukan yang tinggi. Dengan istri yang seperti ini, Allah uji kesabaranku. Dengan istri yang seperti ini, Allah tinggikan derajatku. Terima kasih ya Allah yang telah menetapkan istri yang seperti ini untuk. Yang seperti ini, ini lain dia melihat. Makomnya lain ini. Maka melalui tunjuk ajar, insyaAllah mudah-mudahan berumah tangga akan dapat selamat dan bahagia. Selamat sampai ke akhir hayat berumah tangga. Bahagia terasa nikmatnya. Karena kenikmatan itu adalah dengan keimanan. Berumah tangga banyak cobaan. Kuatkan hati, teguhkan iman. Bisikan setan, jangan turutkan. Hasad dan dengki, jangan dipedulikan. Berumah tangga, memikul akibat. Entah baik, entahkan jahat. Karena itu banyakkan ingat. Kerja menyalah, jangan dibuat. Kepada Allah, memohon rahmat supaya hidup dalam selamat. Tunjuk ajar yang kita baca dari awal, kita ulang kembali lagi. Setelah penjelasan tadi, terasa betul. Dan akan lebih terasa kalau kita menjalaninya langsung dalam kehidupan sehari-hari. Mudah-mudahan ada manfaatnya insyaAllah. Subhanakallahumma wabihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.